Kadokave aphanta adap kimi kardom pi pajir iklo. Pini neli jo adap prang pen la pi kethak kepatangji pu, lake amang akilok pen theklo color hedi. Anke la isi abangke brinjal color pen ake-et. Anke hala isi abangke ake-er pen akelir. Lalo non neli kepatang ponpo pulo, chepan hedi. Pinso atum le kechar vakvak achepanlo neli. Non kethak pon, kecharli pon romrom, lasi neli pini la kerip loklo, patang ikdetji pulo, athe festival ta nangkele iklo, lasi unte pini patang ikdetpo, anke nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo, abu kehom anta neli nangpaklang ponpo, abu mane hala hedi, asobai kehom, akethe akebi hedi, neli nangpaklang ponji aphansi bor-ik ponpo. Lalo thak pon bomlo jo, kerip pon loklo, camera abang clean o-edet di, klar o-edet. Seta kelang lapu aning chepaningding-edet noi. Oh, don atum jo, neli asobai kehom adhur abang nangpaklang ponpedetlo, non abangke tang ik-et ansi neli nangpaklang pon ronglo, neli chongthui ikdet nangnaklo, labangke hedi. Akethe atum aphan ama hedi, asobai abang pathe ikroi rai ajatlo labangke hedi. Jo, labangke. Anke jo lang iktha, asobai abang the u ulo, latum abangke akethe atum aphan pinak ma hedi. Langme ma langme un ma, anke non abang pulo tangte labangke akilok abangke hedi. Akilok abang labangke osomar atum aphanlo, labangke asobai ta sap sap saplo la. Hedi, sap sap ma langme ikpik an jo, lang iktha. Labangke osomar atum aphan labangke asobai ta sap saplo. Jo, langme ik o neli, mane, kelangme ning chingsam thu ulo neli abangsi hedi. Te labangke, hala akethe atum aphanlo, hala isi abangke, la akethe abangke, neli hem sor ansi panong pilo, anke hala akilok abangke, neli sopo ansi panong pilo. Tangte pini video ke la-an singtonpo, mo next video le chetong nang.